Jalannya ekstrim guys. Ini ekstrim banget ya. Jalannya, wah, mantap jiwa men. Ini di Brebes Selatan ya, yang hati-hati, ini jalan sangat mulus. Oke. Kemarin ada yang jatuh di sini ya, bersama anaknya. Dua jatuh di sini ya. Saya sampai gemeteran nih guys. Apakah saya bisa melewati masa-masa indah ini? Allah Karim. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat subscriber dimanapun Anda berada. Pada kesempatan siang hari ini cuma kembali di channel I'm Practical Boat. Oke, sekarang kita berada di, alhamdulillah sampai ke lokasi ya. Walaupun tadi jalannya tanjakan-tanjakan juga licin sekali ya, hampir jatuh dari motor, ngeri sekali jalannya. Kita berada di lokasi, kita mau explore tapi anginnya kenceng banget ya, gila, anginnya kenceng banget. Tapi kita coba ya, nekat. Bismillahirrahmanirrahim, mudah-mudahan aman terkendali ya. Oke, eksperimen angin kencang ini. Oke, yuk kita langsung explore. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, bismillahirrahmanirrahim, langsung saja kita arming. Arming, ready to fly. Gila. Dengan kecepatan angin yang sangat kencang ya, dia terbawa guys. Turunin gimbal dulu biar kitanya kelihatan ya. Geser ke kanan, salah sini. Nah, oke, biar nggak terlalu ini ya. Turunin. Nah, saya di situ guys. Oke, ya, saya di sini ya. Kita ke sini biar nggak biar kelihatan ya. Salah sini nih. Nah, oke, kita eksperimen dengan kecepatan angin yang cukup kencang ya. Yuk kita pelan, bergerak pelan. Gila, ini pelan banget padahal guys, setiknya ya. Dia setiknya pelan tapi dia terbawa tuh. Dia makin ke sana ya. Dia miring. Ngeri banget. Oke, benar. Nah, kesini ya. Biar nggak ke sana, ada pohon yang banyak pohon ya. Yuk, mundur yuk. Terus. Nah, ini kecepatan tinggi nih mundurnya nih. Saya sampai gemeteran guys. Iya, setiknya sampai gemeteran sayanya ya. Tuh, anginnya tuh kelihatan kan, pohon kelapa. Cuma 48 ini. Aman nggak ya? Landingnya ini ngeri saya. Di sini udah nggak ada orang ya. Itu rendah banget itu. Karena cuma 48, dia di sana itu rendah banget ya. Iya. Ngeri sekali ini. Sangat rendah ya di sana, karena di sana tinggi ya. Untung nggak ada orang, itu kalau ada orang disamplong ya. Biasanya gitu, disamplong pakai apa gitu ya. Sampai ini soalnya rendah banget tuh. Karena di sana tinggi ya. Ini jangan sampai habis baterai ya, udah mulai kuning. Yuk kita go home aja yuk. Sebelum baterai habis, kita langsung go home ya. Wah, hati-hati sini. Ini pohon kelapa aman gak ini? Takut kena doang ya. Tuh anginnya, kena nggak ini pohon kelapa ini? Pas banget di ininya ya. Enggak ya? Takut kena doang. Dia melawan angin tuh pulangnya. Ngeri sekali. Ngeri guys. Cuman cuacanya
apa namanya, kurang ini ya, cuacanya kurang bagus, jadi berkabut. Ini kalau cuaca bagus sih mantap ya pemandangannya. Sayang ini bukan drone FPV ya, atau Avata gitu ya. Kalau Avata kan bisa belusukan ya, mantap jiwa men. Ini bisa belusukan di sini nih, pohon kelapa enak banget tuh. Bisa belusukan di situ ya. Sayang ini bukan drone FPV. Oke, tonton sampai selesai guys. Ya, cukup ya sampai sini ya. Tuh baterai udah kuning. Bentar lagi dia akan habis baterainya ya. Jangan terlalu ke sana ini, sini nih. Anginnya soalnya kencang banget ini anginnya nih. Saya ngeri landingnya ini ya. Landingnya ini ngeri banget. Sambil turun ya. Oke, sambil turun. Dia nahan angin guys, belum kedengeran suaranya ya. Saya sampai miring-miring ini. Ikut miring ya, karena ngimbangin angin. Ngimbangin angin dia sambil turun, ngeden dia tuh. Sambil turun dia ngeden. Kita langsung ke sini ya. Ayo buruan, mumpung anginnya belum kencang. Ayo. Sini guys. Oke. Yuk maju. Oke. Sekarang sini. Dikit. Oke. Ya. Alhamdulillah aman. Terima kasih yang sudah nonton sampai selesai ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.